Lake ne itum chini nangpo, ilitum amen pen komatne dolong kapiphuji bor-i lo mene, lapu ke. Bate police atum ta pinchong chenanam lo ne pine lapu ke. Lalo, de eson alam lake, lake nelitum case alam lo lake. Lasi laso case abang ke, alanglitum case kejang ke, labang ke genuine lo, ahok alam lake. FIR ta dolo, a case ta dolo, non ta thurthujilang, a case ta. Non neli ta, neliphan ta FIR ako dolo, charge sheet ta dothuji, jat ta dothuji, a case ta enthubomji. Ako neli ta bail ke-en nang hedi, 40,000 bak dolo la chu, kedamtang arui, neli batai hedi, bail ke-en nang, lapu jo. Lapen non labang tribal kali komat. Ane tribal kali pulote komat ma latum lo put ako alam dothukokpo. Bongali ta ho, Bihari ta ho, halason Muslim ta ho, latum anke tribal kali pu ili ke punangkoklo lake. Itum ke cheperi kachethan ke di lake. Kachethan kachini ke. Enon non nelitum jongsi nangthanthe rong bethe ke tribal komat lo pu chinine detji le. Kachinine atum do-ojilang ke ante. Lapen itum aphansi tribal pu ningje nangne pu bodi. Hala kitab along ke, bang Manusmriti along tangho, Rig Ved along tangho, Bhagavad Gita along tangho, hadak ke ohur pusi nangputhulang itum aphan. Kalima kalang. Ohur pu di itum tribe, inglong aso atum aphan pa tribal pu ke ohur pusi pu. Ohur pu ke pilo, hur pu ke chini bodi. Itum ke pupo, alun ke asur jumesen pupo hedi. Ate-ot, ate-ot aphan ko. Ohur, hur pu ke ate-ot aphan. Lasi hur pulote jumesen akeme aphansi pudam. Itum pu-etlo, akitab alongsi ketoklo. Kitab alongsi ketok chot ta kalilang. Hala, Tisri Ajati pu along langnon, nanglitum theklongpo. Non mata nangtum mobile phone lang, YouTube along langlote theklongpo. Tisri Ajati. Langlote hadak theklongpo. Hala lake ohur atum aphan ke, tribal atum aphan ke, pithi bok nangji pusi ningje atum aphan ke. Halatum aphan ke. Ante halatum aphan ne luma itu. Di, hapu ke. Kilik laso aputhak nanglitum ko-an jakong chepherang pon iklo? Laso ateng pulo tangte itum Karbi akhei atum ke almost 80% nangchedondunlo lapen kaprek inglong aso atum ta la Kuki Rengma atum ta vangbomlo, lasonsi Tiwa atum ta vangbomlo, Khasi Garo atum ta vangbomlo. Lapen non ilitum NC Hills abang deal dam nanglang, haladak abang deal damlo pulote inglong aso atum kachingvai. Nelitum itipe dam-etlo, tame non ako chingvai damthu nanglang. Lasi nelitum a-preparation ke everyday lo yo. Mane arnivang si nelitum ke ka-preparation lo. Athema election aphan chonat kalidet. Itum akemang, mate APHLC akemang abang ke lahenlo. Ilitum akhei aron alam chininei. Varsai kopisi constitution pen itum aphan nangpima, labang itum chodengdun thek nangji. Labangso kachodengdun theklo pulo tangte ilitum hemprek kelong ta joi. Athema ingka papo atum pen te ho-or hiti atum ongmulang, labang ne jasemet itum rat atum abang ke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bak armu chetong iki? Pini dak abang ke apharo si do, nelitum ahin pen ameipi kehang un-edet abang ke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abang ke non amat laso abang ke tengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abang ke itum dak hem arlo si itum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abang ke ro archo lo si kero karcho tame, kadokave ke dak nangle at-least tame lamdun pen abang ke kadokave ta labang ke ro archo abang ke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo, along kaprek kaprek adim dam tame labang ke ro archo abang ke doponbompo. Non next ke nat nanglitum labangso amei kebi ponji bajisik ponlo? Oh, ladak si do, dak si do bajisik avelang he seta labang ke la constituency committee atum ta haipo, komat ne ke rong pen haipo. La kero karcho aphan abang ke nelitum isi aron sikvet pulo ason avelo. Komat ne jongjong ta hai, mane ahem chehang dak pen anesan chora pen nangpu ta hai. Komat ne tovar chetong lok pen, jodi neli vang ne dot apot tame puho pak nar vang pu ta hai. Lasi kero karcho abang ke lake jongjong ta hai, rong isi pen ta hai, PS committee ta hai, CC committee lake dopo lake. Lasi kadokave aphan ta komat ma kero karchoji aphan abang ke itum abang ke la tovar abang ke lake thupin. Pudun. Election along, kikoi Election Commission along lapen di Delimitation Commission pulo itu, halatum along nelitum ha Guwahati, Radisson Blu Hotel along nelitum chetongdunlo, nelitum kipudun, memorandum ta pidunlo, memorandum along ketokdun lapen kaningjedun ke lapu helo, netum Karbi atum ke Sixth Schedule implement pememedet apot, lapen autonomous state ta kelongledet pen apot, sakori ta longledet khangjanglo nonke, netum Karbi atum dukpiklo. 90% ahem ke inghan pen, kaipho pen, chek pen, inghan pen kevit ahem saisel. Pen floor abang ke, itum ahem aklong an ke inghan chamsi saisel pusi neli thanlo. Lapen apot, netum adang kethe-o amonit le ong-edet seta, adang kethe-o MLA inut, MP inut, kakovar ningje adang thetan khangjang. La amatsi netum nonke bangphli vet MLA, la athai bang kre-isi MLA nangpi nangji pusi netum pudunlo. Lapen MP abang inut vet apot non bang kethom nangpi nangji pusi netum pudunlo. East Karbi Anglong aphan inut, lapen West Karbi Anglong aphan inut.